Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Ravi Janavalabha Yasodanandana Brajanandana Yasodanandana Vamunatira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Prabhupada, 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 Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Oh, Mr. Prabhupada, Maharaj, Gacharya, with AC, Bhaktivedanta Swami Prabhupada ki jai, Amacharya Das Thakur ki jai, Ramsgaha Sri Gacha Chaitanya, Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Shri Gaur Bhaktivedanta ki jai, Sri Sri Radha Krishna Gopa Gopida Shama Kunda Radha Kunda Giri Govardhan ki jai, Sri Vrindavan Dham ki jai, Navadaptan ki jai, Gaur Jamuna Tulsi Bhakti Devi ki jai, Ananta Koti Vaishnava Vrinda ki jai, Samaveta Bhaktivinoda ki jai, Go Premanandi, all glories to assembled devotees, all glories to assembled devotees, all glories to assembled devotees, all glories to Sri Guru and Sri Guranga, all glories to Sri Prabhupada.
テンプルのマイク使ってますか？ Something is echoing. 使ってますね。ハウリング起こしてるんで、テンプルのマイクをしてください。Shrimate Bhaktivedanta Swami Nitinamani. Namaste Saraswata Devi Gauravani Prachanane Nivasesha. Punyamani Pastata Devi Shatadane. Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda. Sri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaur Bhaktivedanta. Yeah, exactly. Hare す Krishna. ごいハウリングが。 Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. Hare Hare. Okay. テンプルのマイクを切ってもらわないと、ハウリングがすごくて。मधु मंगल प्रभु स्पीकर 使ってますか？はい？スピーカーありますか？スピーカ Should we turn it off? It's off. Oh, it went off. ーありますよ。山村それ使わない方がいいんじゃない？ And now? はい。私の方もすごいハウリング聞こえるんですけど、これスピーカー使えなかったらどうやって聞くの？別にスピーカーは、それぞれスピーカーは使えると思います。Hare Krishna. Let's try. Okay. Okay. So. No. Hare Krishna. ハレクリシナ。ハウリングどうします？ I've got my speaker turned off. Yeah, your voice very howling. 私はすごい綺麗に聞こえる。誰の声もハウリングしてない。おう。いや、マハラジ喋ったらさっきすごくハウってたよ。私は、マデさんの声、山田の声は綺麗けど、お寺の声がハウリングしてます。そうそう。お寺はほら、マイク使ってやってるから。スライド見えないでいいですか？モドモンガルプロブ。はい？スライド見えないといいですか？スライド何？マラジのパソコンからもゾーンに入ってるから、それを一回聞いてみますね。切って。はいはい。スライド見えますし、あなたさんの声はハウリング。でも、マハラジのそのマイクをオフにすれば。今、あなたさんの声きれいに聞こえましたよ。今どうですか？きれいに聞こえます。あなたさんの声は大丈夫ですけど、小さい。マハラジの声はまだわかんないけど。今大丈夫？大丈夫ですよ。Hare Krishna. Oh, はい。今大丈夫です。Yes. No, not Zoom. The Zoom. Oh, so he can't see it. Yeah. So you can't see anything now. No. Yes. Oh, is that good? It sounds good, but we can't see the screen. You can translate, right? Yeah. Something. 少なくともなんかマハラジの顔を映して。Maybe we can turn it on and off. あなたさんのやつでオンにすればマイクをオンにすれば。It seems like when someone's even someone's screen is on, then we can see each other. But at this moment, we don't see anything. Yeah, we turned it off. Otherwise, there's echo. At least can you put だ your からマイクは、でもビデオはオンにして大丈夫だと思います。Yes. Send this slide. Huh? Send this slide. Can you just copy it on here and do it instead? Or let Chaitanya Mangal Mataji is here, so she can translate. Yeah, I can translate, no problem. No, but the problem is that they can't see anything. Yeah. あ、スライドが見えないってことですか？スライド見えないと難しいですね。まあ通訳はスライド見えなくてもできますけど、まあ見えた方がいいっていうだけ。じゃあどうしますか？こっちでやりますか？
スライドなくても大丈夫ですか？じゃあ、スライドに。Okay, fine. あ Okay, な so たさんのそれ、カメラオンにしてマハラジ映した方がいいんじゃない？私のパソコンのカメラ今 YouTube に使ってるから。あ、そっか。はい。okay, so previously we're speaking about the eternal Dharma of the Jiva, and it's been identified as prema. で、前回はジーバ生命体の永遠の務めダルマはクリシュナ・プレマであるという話をしました。You could hear it. マドモンガルバブ、ちょっと声がすごい遠いね。了解です。これぐらい大丈夫ですか？これぐらいでいいです。はい。Okay. Okay. So we have other dharmas in the world, and we have other processes like karma kanda and karma yoga, etc. So all these are not considered to be eternal. で、他にもカルマヨガとかですね、いくつかのダルマの道があるんですけれど、それらはすべて一時的で永遠でないものであるとみなされています。Okay, so due to the material world and the nature of jivas, that eternal dharma of prema gets distorted in many ways. で、その永遠のダルマ、生命体のクリシュナ・プレマという永遠のダルマがですね、いくつもいろいろ歪められて、阻害されてしまうわけです。It's soft again. Madhumangal Prabhu, you have to keep the iPad or phone, whatever, close to your mouth. It's not audible here. Okay, fine. Okay, so different people in different places in different countries have various religions, and to some extent, if we compare them with the eternal Dharma of prema, they have some elements of that prema, so that we can accept them to that extent. で、いろんな国の、いろんな人種の人たち、がそれぞれのその宗教というものを持っているんですけど、その中でもそのある程度その永遠のダルマというのがその中にその要素が含まれています。Yeah, so we can appreciate the aspects of prema in different religions. で、私たちはさまざまな宗教の中に、ある程度のそのプレマの片鱗を見出すことができます。So often we talk of how in the modern world we have interfaith dialogues where we discuss with other religions. So our basis will be this prema, and we can see other religions in terms of prema. で、他の宗教間のその対話ができるその架け橋となるのがそのプレマ愛するということを共有することができるわけです。Of course, we also see that in most religions of the world, that definition of God is not very clear, and the form of God and the love of God is a little bit vague. でもその他の宗教の中に見出されるその Speak louder. 他の宗教の中に、で説明されているその神や神への愛というのは明確さに欠けるものがあります。So that prema of that dharma is eternal, but yet we see that jivas attain prema. So it looks like a contradiction. で、プレマが永遠なんですけど、で、ジーバがそこにあるプロセスを通じて至るということは
それを達成するっていうこと自体が、永遠のものを達成するっていうこと自体が、そこに何か矛盾をはらんでいるように思えます。Yeah. So Bhaktivinoda Thakur, of course, he already explained this, but he again says that when we're in the material world, we discuss things in terms of time. So we talk about the creation of the jiva, or the formation of the jiva, or a fall of the jiva, etc. So all this has connotations of time. で、この点は前回議論した点なんですけど、バクティ・ミノタークルが言っているように、私たちがその永遠のダルマとか永遠の愛とか、その物質創造とか創造の起源とか、またはいつどの時点で生命体がこの物質界に落ちてきたのかというような、そういう議論というのはあくまでもその時間軸の中でしかの中での議論であるわけです。それはその物質的な、相対的な観念の中でしか議論し得ないものであるわけですから、そこに矛盾をはらんでいるわけです。So when we talk about everything, we talk in terms of past, present, and future. で、私たちはそのすべてをその未来を想定して何かを語るわけです。But in the spiritual world, there's no past and there's no future. でもその精神世界自体が過去と未来は存在しないわけです。So if you have prema and you're in the spiritual world, then it's eternal. There's no future, there's no past. で、精神世界のそのプレマっていうのは永遠であって過去と未来は存在します。So both the Jiva and Krishna in the spiritual world are in that eternal time with no past and no future. で、精神世界のそのクリシュナと生命体っていうのは永遠であってその過去と未来には存在しません。So in that sense, the Jiva's prema is eternal. で、そういう意味において、ジーワの愛というのは、プレマっていうのは永遠であると言えるわけです。Of course, Bhaktivinoda Thakur says this is a difficult subject to understand about, time and eternal time in the spiritual world. So he says you only realize it when you get samadhi, how everything is eternal. で、その精神界におけるその時間というのを理解するのは、その非常に難しいとバクティ・ミノタークルは言っています。それは完全なサマディに入った時にしか理解できないものだと言っています。So we cannot understand it and come to a conclusion by material logic. で、物質的な論理ではその結論を理解することはできません。Okay. So Bhaktivinoda Thakur, he classifies the Vaishnavas, even though the Vaishnava is supreme among all different types of people, still he classifies the Vaishnavas into three groups according to Chaitanya Charitamrita. で、バクティ・ミノタークルはバイシナバをチャイタンジャ・チャリタムリタの中で3種類のグループに分けています。So, of course, when we talk about chanting, we say chanting without offense. で、チャンティングはもちろんその冒涜なしに唱える。So, the kanishta or the lowest category is the person who chants occasionally. で、一番最初のその初心の段階のカニシタと呼ばれる献身者はそのオケージョナリーってなんだっけ、その時々しか唱えないと。The Madhyama Vaishnava is one who constantly chants. で、
中間のマンデマのバイシュナバは定期的に、継続的に唱えている。And the person who's the Uttama, if you see him, one becomes inspired to chant the name. で、ウッタマのバイシュナバというのは、そのバイシュナバを見た人は、見ただけでその人が唱え始めるようになるということです。So, another chapter is dedicated to Naimittic Dharma. This is the temporary dharmas, which have elements of believing God is there, etc. But there's not anitya. It's better than anitya. It's not atheistic, but it's also temporary. Naimittic. で、このジャイバダルマの他の章では、ナイミッやダルマ、その一時的な務め、ダルマについて、も述べられています。で、その神について語るわけですけど、神を信じていても、その務めというのが一時的なものであるわけです。その無神論よりはいいわけです。So there is belief in God, but the whole system that is presented is incomplete. で、神を信じてはいるんですけど、そのシステムが全体ですね、不完全なものであります。And it has some elements which are not pure, material elements in it, material goals. で、そこに物質的な混じり気があるわけです。And it's impermanent. It doesn't exist in the spiritual world. で、永遠なるものではなくて、精神世界には存在しないものであります。Okay, so the Lord is very merciful, and He presents different types of scriptures for different types of people. で、思考集は慈悲深いので、いろんなタイプの人たちに向けてさまざまな経典を提供してくれています。And most of the people are on a lower level. で、ほとんどの人が低いレベルの人であります。So basically, we get three categories of people, and then we get three processes for these people. We get karma, jnana, and bhakti. 基本的に人々は、3種類に分けられるわけですけど、その人のレベルに応じてカルマヨガ、ギャーナヨガ、バクティヨガという違ったレベルのメソッドを提供しています。So persons who are interested in material life, then they're advised to practice karma yoga. で、物質生活に、物質的な概念で生活に、興味を持っている人はカルマヨガをそういった人たちにはカルマヨガを提供しています。And if they follow this process, they get purified. で、その方法に従えば浄化されます。The second process is jnana yoga, which is, we say, renunciation of material benefits, etc. And this leads to liberation. で、2番目の段階がギャーナヨガであります。で、ギャーナヨガを行うことによって物質的なものからの自由になって下脱を得ることができます。And the third process is bhakti. The goal is prema, and that actually is the nitya dharma of the jiva. で、最後がバクティヨガであります。バクティヨガのゴールはプレマであって、それがニッチャダルマ、永遠の務めであります。So for karma yoga, we got some scriptures, the Dharma Shastras, 20 Dharma Shastras that talk about all the rules of karma. で、カルマヨガにおいては、ダルマシャストラという20種類の経典があって、そこにはさまざまなルールが述べられていて、それに従うことによって、そのカルマヨガのその結果を得ることができます。So the famous one is Manu Smriti. で、その中でも有名なのがマヌスムリティであります。But we have other similar texts like Vishnu Smriti, Harita Smriti,
Yagyavalkya Smriti, Shanka Smriti, etc. There's 20 of these texts that talk about the Varnashrama rules. で、そういった今言ったようなさまざまなスムリティ、スムリティの経典があって、それはバルナーシュラム制度について述べられているものであります。The followers of these Smritis are called Smartas. で、そのスムリティに従う人たちのことをスマルタと言います。The works dedicated are things like Upanishads. で、ギャーナの道に従う人にはそのウパニシャッドを学びます。And then the works that talk about bhakti are the Puranas and the Pancharatra. で、バクティの人にはプラーナとパンチャラトラがあります。If one studies the Bhagavad Gita, we get a summary of everything. で、バガバッドギーターを学ぶと、すべてのその要約を学ぶことができます。And if we do karma yoga, but it does not aim for jnana, then it should be rejected. で、カルマヨガがギャーナヨガに導くものでなければ拒否するべきです。And if karma and jnana don't lead to bhakti, they should be rejected. で、そのカルマとギャーナがバクティに導かないんだったら、導かないものであるならば拒否するべきであります。So they should be all considered to be one yoga actually in steps. で、すべてはその一つのヨガに至るためのステップであります。Okay. When we do activities, we call that karma. That's action. Just action in general. で、私たちのする行為のことをカルマと言います。But then we have two types of action. Some action gives us good results, and some gives us bad results. で、2種類の活動があります。一つは良い行い、そして一つは悪い結果をもたらす行い。So we call those acts which give good results punya, and those results that give bad results papa, sin. で、良い行いのことをプンニャと言います。徳行ですか。で、悪行、悪い行いのことをパーパと言います。Or we can call this doing the sin vikarma. で、またその悪い行いをビカルマとも言います。And if we don't perform the auspicious acts, that's called akarma. で、If we don't do any auspicious acts, then it's called akarma. で、どんなその貴重な行いも行わない、しない、そういう結果も生まない、そういう行為をアカルマと言います。So doing vikarma or akarma are considered bad. アカマ No good activities. ビカルマ and アカルマ Yeah, is no good. Yeah, no good. We should Akarma do is karma. no good? Good karma. で、悪い行いと、良い行い。So generally we call this karma yoga. The good things are called karma yoga or karma. Karmas. So Sorry, I confused. the karmas or the punyas are three types: nitya, naimittic, and kamya. で、カルマヨガには3種類あって、ニッティアとナイミッティアと Kamya. カーミアというのがあります。So the kamya karmas are not considered very good because they aim at personal sense gratification. カーミアというのは、
あんまりおすすめできないものであります。なぜかというと、快楽の道だからです。For instance, we do a special sacrifice to get a son. So that's directly, I want a son, so I do a sacrifice for that. 例えば息子が欲しい、息子を授かるための儀式があったりします。I think we see that in Bhagavatam. Somebody wanted a son, he does a yagya, doesn't he? Okay. So those are avoided, and the emphasis is upon the nitya and naimittic karmas. These are the ones you should do. で、ナイミッタとニッティア、カルマ、この2つを奨励しています。Yeah. So the nitya karmas, nitya of course means eternal or daily. So these things you have to do. You have to do these things. で、ニッティアカルマっていうのは、そのニッティアっていうのは永遠とかデイリー、毎日とかっていう意味ですけど、それはしなければならないこと。 So it gives benefit to the body, to the mind, to the society, and your next life. で、次に It's beneficial for the body, mind, society, and next life. で、それを行うことによって、体と心と、そして、社会と、そして、来世に、良い結果をもたらしてくれます。So there are many nitya karmas that you're supposed to do, especially we see the brahmanas get attached to doing these nitya karmas. で、特にブラフマナですけど、そのニッティアカルマを日々行う必要があります。And scriptures say you have to do this every day. If you don't do this, it's a sin. So there's emphasis put on it. Every day you have to do this. In fact, you do this 3 times a day. Sanjay Vandana. で、1日3回、行わなければならないということが、強調されています。そして、罪の行いを避けると。Of course, Sanjavandana is actually the Gayatri mantra. But with the Gayatri mantra, there's a whole Vedic procedure. You have to purify yourself, body, you have to purify the mind, you have to do achaman, you have to worship the sun, you have to offer tarpanas, etc. So the whole procedure for it, which takes maybe 40 minutes to do. And then you chant 10 Gayatri mantras. So that whole thing's called Sandhavandana. You have to do it 3 times a day. So the Vaishya Kshatriyas and Brahmanas are supposed to do this every day. So they get some meditation every day. With pranayama also. で、サンディア・パーダナと呼ばれるものがあります。それは1日朝昼晩3回ですね。だいたい1回45分ぐらいかかるんですけど、体を清めて、そして、アルチャマンをしてですね、それから10種類のガイトリマントラを唱えると。そして、思考主を瞑想するというのがあります。それを1日3回、バイシャとクシャトリアとブラマナはしなければなりません。That is just one example. Then there's things like Pancha Mahayagya. You're supposed to do these 5 sacrifices every day, householder, to avoid reactions for all the sins we commit unknowingly, like stepping on bugs and lighting fires and killing animals and doing all this sort of thing. So you do these Pancha Mahayagyas every day. で、世帯者には毎日パンチャマハヤギャをというの儀式をそういう務めを毎日行わなければなりません。それによって日々無意識に、行っている罪を例えば知らない間にアリを踏んだりとかですね、料理をして火を使っている時になんか虫を殺してしまったりとかっていうそういう罪を罪滅ぼしのための儀式として毎日しなければなりません。And there's rules for the body, cleanliness, how to take a bath, how to brush your teeth, etc., etc., etc. で、体を清潔に保つために毎日、定期的に1日何回か沐浴したり、どのように沐浴をするのかと、またどのように歯を磨くのか、細かいルールに従います。So we have a whole set of duties that you have to do every day.
So these are called the nitya karmas. で、そういう毎日決められたことを毎日必ず行わなければならない。その務めることをニッティアカルマと言います。So traditionally they will have little books, and then they have all the list of the things you have to do with all the procedures and all the mantras and everything you have to do all day long. Usually only the brahmanas follow it, but they publish these books with all the procedures in it for the nitya karmas. In fact, this is Nitya Karma Padati, I think. Yeah. Nitya Karma Padati. It's published in Hindi and Bengali. You find them in all different languages. And they give you all the things you have to do every day. で、ブラフマナはですね、一日そういう決められていろんなルールに従ってですね、その儀式を一日中しなければなりません。So this is an essential part of the Varnashram system, according to this karma yoga. Though we kind of ignore that whole thing when we talk about Varnashram. We just talk about Varnas, It's actually following these rules of Nitya Karma. で、それが、バルナーシュラムと呼ばれる制度の中に設けられている日々のさまざまな務めであるわけです。それが、カルマヨガの、中の、方法であります。So, as well as the daily activities that you have to do, there are activities you have to do which are not daily. They may come every month or once a year. These are called naimittic karmas. で、そういう、日々、毎日やんなきゃいけないことをニッティアカルマというわけですけども、もう一つがですね、月に1回とか年に何度とかですね、時々、行う儀式をナイミッティアカルマと言います。So, for instance, we have Shraddha rites. It's not you do every day, but when every year you have to do them, or every month or whatever, we have the Shraddha rites for the deceased parents. で、シュラッダの儀式がその一つであります。年に1回とか月1回とかですね、その先祖供養をするわけです。So these nitya and naimittic karmas are included within this Varnashram system. で、そのニッティアカルマというのはバルナーシュラム制度の中に含まれています。And of course, the different Varnas have different sets of rules for these. So some have more rules, some have less rules. You go Sudras, less rules. Vaishyas, a little more rules. Kshatriyas, more rules. Brahmanas have to practice everything. で、その、職業別に応じてさまざまなルールがあるわけです。で、シュードラというのは、一番従わなければならないルールっていうのは一番少ないわけです。そして、バイシャになるともう少しルールが増えると。で、クシャトリアはもっと増えて、ブラフマナが一番たくさんのルールに従わなければならないわけです。So we call these nitya karmas, but we should not think that these are eternal. This is not the nitya dharma. This is daily you're doing these activities, but they are not eternal. So it's only figuratively eternal like that. It's actually not really eternal. These are temporary things. で、これらの今挙げたカルマヨガのその項目っていうのは永遠なるダルマではありません。一時的なダルマであります。Okay. But if we say that karma yoga is aiming at jnana and jnana is aiming at bhakti and bhakti is eternal, so then we can say it's eternal in a little bit of a sense because it's aiming at bhakti, which is eternal. In that sense, okay. Figuratively, we can say it's eternal. If the karma aims at jnana and the jnana aims at bhakti and bhakti is eternal, then in that sense we can say, okay, the nitya karmas are eternal because they're heading towards bhakti, but not literally, very indirectly. で、そういう、ニッティアカルマがを行って、それがバクティヨガに通じているであるならば、それは良いものとされるわけですけど、
そういう意味で、間接的、ではあるんですけど、それはニッティアダルマと、永遠なるダルマとみなされるわけです。So the only real Nitya karma is bhakti, or Krishna prema. でも、それはまだ間接的な道であって、本当のニッティアダルマのダルマはバクティヨガです。Okay. But if we have material actions which support that prema and bhakti or assist it, then we can say nitya in that sense. でも、そのなんか物質的な行いが、その物質的な行いがバクティにつながっているものであるならば、良いものとされます。Okay. So everything except this eternal dharma prema, it's all naimittika. That is temporary. Varnashram, Astanga yoga, Sankhya yoga, austerity, all these other processes are actually temporary or naimittic. で、カルマヨガ、ギャナヨガ、アシタンガヨガ、サンキャヨガなどなど、それらのものはすべて一時的な務めであります。So naimittic means temporary, but it also has another meaning. It comes from nimitta. で、ナイミッタっていうのは一時的という意味ですけど、もう一つの意味があります。And nimitta means cause. Cause. What do we call it? ミッティア Genin. ミッティア Nimitta, cause. ニミッティアっていうのは原因という意味です。So these dharmas have a cause. What's the cause? Jiva's bound up in the material world. We want to get him out of the material world. So we do these activities. で、その原因っていうのは何かっていうと、生命体が物質自然に束縛されてしまったので、そこから解放されるためという、そういう原因、それが原因です。So when you're in the spiritual world, you don't need these dharmas at all because the jiva is not bound up. でも精神世界にはそのダルマは必要ありません。なんでかっていうと、精神世界の生命体は誰も束縛されていないからです。So Bhaktivinoda Thakur talks about viveka or discernment, which you can say intelligence in one sense. It's very, very rare to have developed intelligence. で、バクティミノタークルはそのビベーカーと呼ばれるその知性を育むのは非常に難しいと言われています。So if we have that intelligence, then we understand that prema is the goal. で、より良い知性に恵まれたならば、私たちはプレマがこそが人生のゴールであるということを理解することができます。If we haven't got to that level of discernment, then we take the brahmana as the best and the nitya karmas is the best activity. Karma yoga is the best. で、その理解に至らなければ、人々はカルマヨガがベストであると。で、ナイミッティアカルマがベストであるという結論に至ります。So if we have developed discernment, we understand that these other dharmas, the naimittic dharmas, are for people of lesser qualification. で、そのナイミッティアカルマっていうのは、まだ資格が十分足りてない人のために提供されているものであるということが理解できます。But we also understand it's not perfect method. It's not complete. It's temporary. It's got inferior elements in it. でも同時にそれらの方法っていうのは不完全であって一時的で、部分的であるということです。So when we go from birth to birth as a human being, then the jiva will change his naimittic dharmas. In other words, his varna may change, his activities keep changing. So it's not permanent. But the nitya dharma never changes. で、ジーバは何度も生まれ変わっていくので、言っている中で、その何ですか、その活動とか仕事とかが変わるので、そのナイミッティアカルマも
その都度変わるわけです。でも、そのニッティカルマは変換しません。永遠です。Okay, so when we're practicing Nitya Dharma, we are not obliged to follow all the other rules of Scripture. で、ニッチャダルマに従ったならば、他の細かいルールに従う、そういう務めはなくなります。If the rule is favorable for bhakti, we accept it. If it's unfavorable, we reject it. でもそのルールがバクティに有効的なものであるならばそれに従います。でもそのルールがバクティに有利なものでなければ拒否します。Okay, so that's a chapter on naimittic dharmas. That is basically karma yoga and the duties, etc. The next chapter is on nitya dharma, bhakti. But anyway, it's getting late. Any questions there? で、この章がそのナイミッティカルマの一時的な務めに関することでありました。次回が次の章がニッティカルマに関しての研究となります。今日はこの辺にしたいと思いますけど、何か質問とかありますでしょうか。はい、ナイミッティカルマは、結局これはバクティに至らない人の、そのチャンスがない人のためということであれば、それ徳の様式に導く活動というふうに考えます。Which you're talking about, nitya naimittic karmas or all of the karma yoga? That's naimittic. Such as Shraddha rites. そのナイミッティカルマがpeople not so much intelligence and then if you do Naitya karma making modern Buddhism. Well, naimittic dharmas, that is karma yoga and jnana yoga and ashtanga yoga, they're all naimittic dharmas. So there are steps towards bhakti and purification. And if they lead there, fine. If they don't lead there, then they're useless. そのナイミッティカルマはそのカルマヨガとかジャーナヨガ、アシュタンガヨガに導いていって、ちょっとニタイさんの声が遠くて何言ってるか全然聞こえないんですけど。僕の質問は、そのナイミッティカルマは徳の様式に導くことになるんでしょうかという質問なんですが、それはナイミッティカルマって僕はちょっと途中からでちゃんと理解してないと思うんですけど、カルマヨガやジャーナヨガ、アシュタンガヨガを徐々にこう引き上げていく。で、それでそのステップを踏んで最終的にバクティヨガに導かれていけば、それは本当のナイミッティカルマでも意味のあることになるという答えでした。So they're all temporary because at a certain point they're given up and they don't exist in the spiritual world. それらのものっていうのは精神世界には存在しないので、全て一時的なものであります。Maharaj, Jnana Yogi also following the same duty daily. Nitya karmas. Nitya karma. Well, not all. Like the sannyasis, the Shankar sannyasis, they give up their thread, they give up everything, so they don't practice the Sanjavandana or anything. Of course, they practice pure conduct, they control the senses, etc., but they don't follow the same rules as the grihastas. If he's a Gyani and he's a grihasta, then he would follow those rules. He would do the Sanjavandanas and all these other rules. If he was a sannyasi, he wouldn't. If he's a Vaishnava, of course, he may follow also. So I think the Sri Vaishnava sannyasis would follow.
What about the Bhanu Prastha? Similar, he would follow also. He has not renounced yet. It's only that the Shankar sannyasis are the ones that give up the thread completely, so they would give up all the activities. But if they're vanaprasthas, they wouldn't have renounced. 質問は、ギャーナヨギも同じそのニッティアカルマに、を、日々のその務めを行うんでしょうかという質問でしたけど、シャンカラの前バーディサニアシは、そのサンデアバンダナとか、1日3回の祈りとか、あとそのガイトリーと意図すらも放棄して、そういうものを完全に放棄して、放棄するということでした。で、シュリサンプレダヤナのサニアシなどはそれに従っているということです。で、基本的にそのニッティアカルマはグリハスターがの務めで、あるわけです。で、バーナプラスターもですね、その務めを、に従います。What about they worshiping the 5 type of the God? Oh, Panchabhasana? I hear some, yes, like a Shiva. Oh, yeah. That's part of Smarta Dharma mentioned in the Smritis. So many people follow this. Also within Shankar Sampradaya, a lot of the people follow that. Also the Grihastas, and they worship 5 deities, etc. So it looks like they also permit that. Huh? Which deity? Surya, Ganesh, Shiva, Durga, and Vishnu. They worship them all. The sun god. Yeah, Surya, Ganesh, Shiva, Durga, and Vishnu. But for the Shankarites, they just worship them and they give up that worship and they enter into Brahman. So it's temporary. Then, Grihastha Karma Yogi, they worshiping this 5 deity for material benefit, right? Yes. They may not be following 5. Some according to family tradition, they may be worshiping Shiva, maybe worshiping Durga, maybe worshiping Krishna, maybe worshiping Vishnu, whatever, or Morgan or whatever, according to family tradition. Then, Jnana Yogi worship also worshiping this 5 deity, Jnana Yogi. Yeah. Who? Jnana Yogi. Well, yeah, Shankars do. I don't know others. They may not. They may or may not, depending on their particular system. But they take it as material. Don't worship. Ultimately, it's material, so they give it up eventually. But they worship for revelation. Huh? Worship? They worshiping 5 deity for concentrating the mind, purification, etc. For revelation, right? Huh? Purification. Controlling the mind. Yes, purpose is different, right, for Karma Yogi. And those who are in a lower level, they worship deities to get material benefits. But if Jnana Yogi generally for aim for revelation, right? Yeah. Means they worshiping for revelation deities. Well, to concentrate the mind, but then ultimately they see. give up the worship when they go to Brahman. I see. 質問ですけど、5種類のディティをニッティカルマですか？そのニッティカルマでその5種類のディティを崇拝するというのがあったかと思いますけど、その5種類のディティって何でしたっけという質問ですけど、それがスーリアと
スーリア・ガネーシャ、ドゥルガ、シバ、ビシュヌという、DT を崇拝すると。で、それで、あと、その家系の、それぞれの家系の、伝統によってもちょっとずつ違ってたりとかするそうです。In the first slide, you showed the Anishta, Madhyama, Uttama. So, Uttama chant without offenses. Yeah. So, of course, we have a similar psychology and we go to friends with whom we go together and we perform the devotional service. And of course, if the psychology is different, then we keep a distance and all, and with all respect. But within our own devotee circle also, like the chain of offenses starts. Like somebody offenses me, then I also become angry and I also offend. Then again, that person also offend. Then I also offend. So though we are all together in the service, this chain of offenses goes on. So how to get out of this? Did you hear the question? No, I cannot. How to get out of a chain of offenses? Basically, one person commits offense against another person commits offense back, then one commits an offense against that person. So we end up with an infinite cycle of offense. Chain of offenses. なんか冒涜の連鎖をどうやって断ち切ったら良いんでしょうか。Okay. So ultimately, it's just like in anything in the problems we have in the material world and all of the conflicts that we have in the material world, ultimately we have to go back to the self. Instead of looking at other persons, we have to go back to the self and start analyzing our own nature. And as for devotional service, actually, if we simply remember the principles of bhakti, then we'll solve the problem. We'll stop the offenses completely. Because the nature of bhakti is Srinadapi Sunishina Torapi Sishnana. So, and Amani Namana Dena Kirtani Sadahari. So that's essential to the nature of bhakti itself. So if we're practicing bhakti with that sincerity, then all offenses should disappear. で、その物質世界っていうのは非常に複雑なにいろんなものが関連し合っているので、非常にその連鎖を断ち切るっていうのが難しいものもあるんですけど、最終的には自分に返ってくると。で、自分を正すっていうところから始めなければならないわけですけど、で、もし、バクティヨガの原則に、誠実に従っていくならば、それらはその断ち切られていくものであります。というのは、バクティのその性質というのは、トリナダピースニーチェナタローラピーサヒシュルナという原則なので、木よりも忍耐罪悪、一番とのいわゆる草よりも自分をつつましく思うと。で、そして一切自分にその称賛、承認を求めないと。で、その代わり、すべての人にを称賛するというのが、バクティの本質なので、それに従っているならば、冒涜は犯さなくなるはずです。So our problems arise because of our anarthas. その問題はそのアナルタからやってきます。We have our conditioning. 私たちはその束縛されているわけです。And this produces certain habits. それがもう癖になっている、そのパターン化されているわけです。And those habits are difficult to change. そういう癖っていうのは
なかなか直すのが難しいですね。So that is why it looks difficult, unsolvable problems and conflicts, because we can't change. That's why we're in a conditioned state and we cannot change our conditioned state. ですから人間関係のその圧力を改善するのが難しいわけです。So as long as we're attached to that conditioned state and we don't want to change, nothing's going to change. We'll be そう miserable. いう状況に執着している限り私たちは変えることができません。で、そういうその習慣を変えたいって望まなければ変えることはできません。Offense is there. So if you tell it into offense, okay, we even accept the offense. Okay, you offended me, I accept it. That also becomes offensive on the other party, that he's accepting the offense and he's telling that I am offending him. So that also becomes the offense on the other party. So even the Krishna also sometimes like. Well, if one is a real Vaishnava, we don't feel offenses. で本当のバイシナバだったならば、人からの冒涜を冒涜だと感じることはありません。When we do bhakti yoga, don't require to do all this nitya karma. This rule applies to pure bhakti. Which one? They don't have to do anything. Oh, well, should we follow nitya karmas or not as devotees? This is the question. Interesting question, because ultimately we find that our acharyas we're in a little bit of a strange position. Like Rupa Goswami and others, they were actually not within the system. They were rejected by the system because they had joined the Muslim government. So they didn't have any nitya karmas to perform anyway. They just did bhakti, and they were also renounced. But generally for who's a grihasta, then he should follow. As much as is favorable. ディボーティーもそのニッティカルマに従うべきですかと。मधु मंगल प्रभु कोई聞こえないね。それは興味深い質問であります。で、例えばそのルーパゴーサミのような人はもっとイスラム出身だったので、イスラム教を完全にもうやめてですね。で、しかもその法規階級を取ったので、もう純粋なそのバクティだけを行って、そのニッティカルマっていうのを完全に捨て去ったわけです。でも一般的にはバイシナバはそのニッティカルマに従います。バクティに有効であればニッティカルマを行う。ディボーティーとして行ったので。We cannot renounce everything at this stage. Well, Bhaktivinoda Thakur says that because we have a body, then we have to follow certain rules for our body, like cleanliness. Because we live in society, we have social rules, etc. So to that extent, generally, we adopt the rules of the Varnashram for cleanliness, social interaction, etc., as much as possible, and which are not contradictory to bhakti. So we follow those rules. で、バクティミノダ・タークルはバクティにそのそぐわないものでない限り、肉体を持っている以上清潔に保たなければならないわけですし、社会人として生きている以上社会のそのルールやしきたりそのルールに従わなければならないわけです。Okay. よろしいでしょうか。じゃあ終わります。Thank you very much. Thank you very much. मधु मंगल प्रभु,パソコン使ってますか？ iPad 使ってますか？何を使ってますか？ iPad でやってます。じゃあ声がすごい小さいね。
なんとかじゃあ、パソコンでやった方がいいかな。じゃあ、明日パソコンでやってみます。はい、お願いします。ハレクリシナ。了ハ解です。ハレクリシナ。レクリシナ。いいじゃい。じゃい。切れた。Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.